immediate past national chairman of the all progressives congress apc comrade adam tshishumolole has said that the party would not fold its arms and watch govnor gordon obaseki and the peoples democratic party pdp violently rig the september 19 governorship election saying we will meet violence with violence in an interview on our right television yesterday morning usomole u restated the reasons his opposing obaseki and backing pastor osageize yamu piquet holes in obaseki alleged threats to deal with apc members and supporters in the guise of dealing with troublemakers on sunday govnor obaseki warned of of its of stiff penalties against perpetrators of violence ahead of the poll and condemned the july twenty-fiveth display by thugs at the gate of the palace of the omunoba nedo ukwa polopolo obawuari ii the oba of benin obaseki warned those intends on disrupting public peace stating that e determined to carry out its primary responsibility of maintaining order and protecting lives and property as the chief security officer of the state. reacting to Obake's, obasekis threat osomole said if they want violence we will give them violence he said he is against obaseki because di govnor has not met di expectations of edo pipo abandon di development plan of di state wrote a petition to di president to get dr pius udubu dropped as nddc chairman as well as a commissioner of di nddc from edo making di state to so lose two positions in di commission regretting that e worked with obaseki in 2016 without asking for his certificate usomole said e was wrong he was given wrong account of eze yamo four years adding that eze yamo had not been a govnor and he could not have said that di apc candidate is a thief. however responding osomoles claims on her right television programme special adviser to govnor obaseki on media and. Communication strategy Crusoe Osage challenged him to tell Nigerians the truth about the circumstances that led to his removal as APC chairman. Contrary to the narrative being advanced by the SAT national chairman, that he was a victim power play. Victim of power play. Nigerians who have followed the event that led to Oshomole's ouster closely can attest to the fact that he was a victim of his own indiscretion. and unholy machinations. in fact in edo state oshomole was the powerful force that millions of edo pipo fought against so that the governor could breathe and deliver good governance to them. in edo state oshomole turned against governor baseki when the governor failed to yield to his subservience -sa and his grand plot to rule by proxy e literally invaded the edo edo apc and set all parallel structures to hijack it his predecessor chief odige onyegun allowed the state structure of the apc to carry out its activities without any interference to show more less inmoderation edo state is today a pdp state and we are free from its inanities. Hmm. so the before we even go to the issue of a a a threat or no threat violence by violence at least the two parties have been acusing each other so there is no doubt about that and i am sure obaseki is still angry of what happened that day because a lot of people are even asking the question what were people pdp people doing at that particular place because it was meant to be for apc and you know it was close to oba whatever but people will tell you oh people have a freedom of movement of association or whatever ah uh, of course they will tell you that uh, the people that came there did not even want to bat second in the first place and that is that was the narrative they they painted there but so that is neither here nor there everybody is uh, vowing everybody is uh, is featuring threats here and there but one thing i want to talk about is concerning what oshiomole uh, is saying now that uh, the his anger is that he did not deliver to edo people oh he was lied to about yesterday yamu oshiomole should not be talking to, to children when we are talking people will tell you that you are partisan no that is not the issue if you at your age they are telling you this and when you were talking calling god you said you know with all manner of responsibility for somebody if somebody comes to tell you something you need to do your findings and begin to know whether this person is lying or not we just know that he just doing using all of those things as coverup he is using all of those for coverup and again the the, the governor he, he used that word violence for violence, violence all of them they are all culprits in that uh, with their statement but some people would make up an uh, argument that uh, oh no the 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 governor was talking about those who are going to initiate a uh, who are going to initiate a uh, violence according to what i heard from a uh, uh, governor of rivers state wike wike said no that is not is not as if e uh, is going to initiate whether oshoma obaseki say uh, calm pdp will initiate that violence but because of uh, the way amana uh, dey saw eze yamo talking to uh, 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 some group of people and the way wike. Uh, refer to them he referred to them as thugs and cultists that he was telling them you are going to move from party uh, from one world to another that you have that that uh, power even what the, the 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 big men the rich people cannot do he was talking to those people that they will do it that uh, in the day of the day of the election that they are going to move from one one station to another one world to another that what does that tell you and he was even saying it even because we saw the video we all saw the video it is in the public domain that dis pipo yu know dat yu are dangerous dat was wut he was referring dem to and bifor bifor den bifor eze yamu go speak dis man tony kabaka introduce im and e was say oh meet eh, the tygers and the lions in the disney world how does dat tell you so wike was na trying to defend obaseki statement but, but that uh, violence for violence dis and that that anybody that nobody has a monopoly to violence and the same thing osemole is saying but so from osemole's account all of them they are culprits of this uh, statement they need to that is what they have been doing so yeah, that is the that is the the bane of all this uh, whatever their own politics the the style of how they play the politics which is a very very wrong thing when it is favour them oh, it will be okay but if it is not favour them that is when you see them crying and i always say it we always talk about what they have done each party has done and the mistake they are making but the people who can correct the these are normales are the masses but i dey there to, to to do the right thing no everybody just trying to oh i want to be on the side of this place person i want to be on the side of this person so now we are still hearing now again from moshe mole saying that he uh, is reason for no supporting, you know, supporting obaseki now is because of what he was told about, about uh, eze yamo what are you telling us what he has told you and now you are now beginning to find out and again because of uh, he didnt meet up the peoples expectations is that what people are telling you because the main thing they are telling us is that this man could not carry people along obaseki ko na carry am um, who are the people it is the party people not even the general masses so the masses will be able to say oh yes this man has not done anything and and people are asking is osu mole the the governor because saibu has already accused him of trying to get a, the third term third term in office by proxy because that is why he is bringing losses this year bringing this man we all know that the the relationship between osu mole and eze yamuna. Mm -mm it is not on a on a genuine ground. They are just coming out to remove this man. Well, if Obaseke has done what he feels that he can do, if he knows that he has done enough for the people, people will respond if there's going to be free and fair election if he believes in what he has done because with o with o with, with what Oshiomole is telling us now is that he has not met with the expectations of the people that he abandon all he needed to do. I don't know whether that is true. I don't know if people will be able to tell us whether uh, of a true. Um, obaseki really did uh, what uh, this thing he really did uh, what the people were expecting of him to have done that he didn't do anything so let them go and sort themselves out so that is just the that is just the main thing so someone is saying here that uh, ose mule what is your own about edo state governorship election di edo pipo and the world should hold osu mole responsible for any uh, accruing or whatever dat occur in edo 2020 di statement alone will tell edo pipo where to vote APC, any apc still follow apc any pesin wey still follow apc and dia style dey you know, go pay for dat and from uh, wat dis uh, man said from wat uh, izeyamo said and from wat osu mole say you we know, can just you know, cross di. See and dot the eye. So, guys, let us hear your opinion and leave your comment below in the comment section. Thank you.